Selamat pagi bos. Mana kabarnya? Baik-baik saja bukan? Semoga tetap sehat dan jangan lupa bahagia selalu. Hari ini mancing lagi bos, Pantai Jebring. Ombak lumayan tinggi. Air keruh. Arusnya deras. Oke, dilanjut. Teman di sebelah barat strike bos. Wah, asik tuh. Kita samperin dulu. Apa masih? Mantap. Untuk babon masih. Untuk babon ukur-ukur. Doro. Sip. Dene sing ra mancing palasane ben digore ya. Oke. Naik bos. Ayo kowe. Lo kok korokan? Ada prene lo. Wah. Salam. Yos. Wow, guys, yang kui. Ngocel saudara-saudara. Udah tekontasan. Gila masih. Banter tuh sak mene manyaut ya aja bae. Banyune kaya ngono kok. Yuhuu. Bos, tapi ikannya kecil. Ya, begitu ada perlawanan. Ya,
Trek lagi, baby GT lagi. Hampir lepas. Oke, saatnya pulang. Dibersihin dulu. Nanti sampai rumah tinggal dicuci, digoreng. Semakin siang semakin menggila ombaknya. Ada 7 meter ini ombaknya. Ya, pulang saja bos. Dapatnya 2, disyukuri saja. Sudah sampai sini.